Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, 2 Sanqpaq yawhuiq 2 yawzaq 16 nae 22 lafkhoer anr-eu garkawv mae. Yeqlirkor meuq laer kur-eu meuq tiq meuq-anr jav-eu lanrduq tiq hmq maqshawr-eu mirnae, lanrduq khoer hmq-anr dawr ngaejawr-aq, zaq caevler taq-euq aqnyir piluf-eu deuq khawf yaq yoerdzae-eu mae. Lanrduq khoer hmq-anr-euq ircuf saef ngaejawr-aq, kadzaq kardawr khawf maqmuiq-a, arlawq. Khoerlof-aer shaqluf zanqluf-eu aryamq lafkhoer, maqshaq coer-aer lar-awr nae noeq nae maqdov-aer lar-awr, aqyawfmaf jov janr-awq maqmuiq lar, myavpov jov dzae khawf maqmuiq lar, arnav laejae khawf maqmuiq lar-eu baqdanae, Erlirsaer jawrgar le-awr nae tanqshar ler-euq mae, arlawq. Erlirsaer-or, ngamaf lanrduq heu hmq maqmuiq mirnae, lanrduq heu hmq-anr dawr ngaejawr-aq, yaq ma deuq khawf yaq gaqkaq nya-eu mae laer, kadzaq kardawr khawf maqmuiq-a laer, ircuf heu maqmuiq-a laer, aqjox janrpaq maqsiq nga laer, tiqpov ngamaf-anr ngaeqghae naeqlaf sher laer tanqshar ler-euq mae, arlawq. Khoerlof tanqshar ler ngae, Erlirsaer jov-aer naeq nga. Irpuq yawshuif tiqsiq-anr saqdeuf dawv-anr nae ngar jawrgar yurlaf-awq laer aernaeq mae, arlawq. Erlirsaer nae aer-euq lof-aer, irpuq yawshuif tiqsiq-anr saqdeuf dawv-anr nae Erlirsaer jawrgar yurlef ngaejawr-aq, Erlirsaer lanrduq khoer hmq jav gar ir-awr nae, maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer aer-eu, ircuf heu ngar bi coerlar-euq ma. Nawr aqkar nar, tsawrhaqzaq-anr bishir-eu jeq, kadzaq kardawr-anr bishir-eu jeq, zaq gaqkaq nya-eu jeq maqpar yajanr mae laer, Erliryav nae lanrduq khoer hmq-anr aernaeq-euq mae, arlawq. Khoerlof-aer aernaeq ngaejawr-aq, lanrduq khoer hmq tiqpov taef-aer kuirlar-awr, tiqpov taef-aer muiqlar-awr, tiqpov taef-aer shawrlar-awr nae, iqnan keuvni tsov-eu ni ghae mae laer boftaq-euq mae, arlawq. Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq-euq lof-aer durni, gaq-euq nyir deuq-or, Yeqlirkor meuq-anr jav-eu lanrduq heuduq tiqjeq ghae nae maqmuiq lar nya. Aqjox janr-awq, muiqlar-eu garma maqdan-a. Arhu-euq zir-anr nga taq laer ngeur nar, lanrduq tiq mq duq dov jir maqawf-a, arlawq. Teumirnae aqyawfmaf aqjox ngaeqghae-awq maqjanr muiq nya-eu baqdanae, lanrduq teu hmq-anr ircuf dawr ngaejawr-aq, yaqdzeuq aqma khawf gaqkaq nya-eu mae. Kadzaq kardawr ircuf saef ngaejawr khawf, arsiq maqsiq maqlov le mae, arlawq. Tsawrhaqzaq-anr nargawr coeq mae, arlawq. Noeq ngae maqdov-aer pyeuf-ir nae aqyawfmaf Erlirsaer jawrgar le-euq mae, arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir tiqpov tiqnav, arlawq. Aqdui aqjox laejae khawf maqmuiq lar nya, aqjox-aer laejae khawf maqtsaq lar nya, aqjox laejae khawf maqpyeufler nya laer ghae-eu jeq, nawr hawr-eu ngaq-anr nae daq-awr nae yawqghaq navluf jav nya mae, arlawq. Noeqtmq-eu jeq jir lar, noeqdui noeqdui-awr nae noeq maqdov-aer pyeuflar-eu aryamq jav mae, arlawq. Khoerlof-aer ngae aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv ler kar-eu. Yeqlirkor meuq-anr jawr-eu tsawrhaq heudeuq Erlirsaer-anr noeqdov ler-awr, Erlirsaer jawrgar kurler-euq lof-aer, aqduimaf jir Miqyaer nae tserdov taq-euq Miqyaer gar mr zaqdeuq-anr guiqlanq bishar caw naeq-eu nga lor, dawq bi ngaeqghae naeq-eu nga lor, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae bimaeq naeq-eu nga lor laer mr kar-eu. Heulof-aer janr ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir-anr khawfni Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu daefzir pyeuflarni janrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Zaq heughaq maqpar zmq nya nga, tsawrhaq heughaq maqpar zmq nya nga, maqpar geuf nya nga, cawv-ir shaw nga, maqpar lavmuiq nya nga laer noeq-eu artiv-anr irkeuv-awr, tsawrhaqzaq noeq maqdov-eu aryamq artiv-anr irkeuv-euq tsawrhaq-anr khawf, Sanqpaq Miqyaer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe nae bimuiq lar nya mae. Sanqpaq Miqyaer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe nae bidaef jaqlar nya-eu mae. Guiqlanq bibaw lar nya-eu mae. Teumirnae, Yeqlirkor meuq-anr jav-eu lanrduq heuduq-anr Erlirsaer nae Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, dawq ngaeqghae-awr nae shaqdeuq dawv-euq taf nar, muiqlar-awr kuirlar-awr guiqlanq bawlar-euq lof-aer, aqdui-euq daefzir-anr jir Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqduimaf muiqlar nya ma. Aqdui-euq daefzir-anr guiqlanq bawlarni janrnya ma. Aqdui-euq daefzir-anr arpoeq bawlarni janrnya ma. Aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer-euq saeqhawq saer dovlarni janrnya ma. Ngar noeqtmq khar maqpar za mya, noeqjir mya laer noeq-eu aryamq-anr aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv ler kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.